Good morning, tanurtem. Tanüba iba tanurtem tekülem nung nenok ajak pela shisa agizüker. Asenok joko yaküm ama lockdown tenzüker anogo ishika arur. Ni amanger nenok ajak kanga dang tezütanga kidang kazüa litsü saka nenoki tashi anga kazüter ta ano iba timla ja lir. Asenok den yangi ni mapang tatsüka agi asenok den teti asenoki angashia aliba, aser inyaka aliba indang ni asenok den lemsatepner. Saka iba jagi maodang, ni asenok dang question ka asüngdangner. Aser iba question ji, yangi ni paper, piece of paper, A4 size nungi ni half ser nenok dang sayur. Iba A4 size paper yangi, without any instruction, ni nenok nem kecha instruction magütsü, iba paper, na iba meyanglutettsü, meyanglutettsü ta ni nenok dang asüngdangner. Asenoki kidang lira, asenoki ano ibaji inyaknera nenoki video ya pause sayuang, aser nenoki A4 size paper benarung, aser anasü nung lemdanger half A4 size paper ji asenoki benara yuti ta ayongzüker. Okay, ni amanger nenoki, shirnoki sa inyakner nenoki paper ji benarur asütsü ta ni amanger, yangi ni mezüng nung ashiba ama iba paper yangi, iba ama iba paper nung ya nenoki inyaktettsü minyaktettsü. Shirnoki sa iba ya angur, shirnoki sa inyakner ta ser asenoki ken tatsüka merangdangdi. Aprangtsü yabo kanga dang complicated ama, kanga dang tasak ama. Aser ni nenok nem instruction kecha magütsür. Anungji ken aprangtsübo kanga dang tasak ama lir, saka ni asenok dang instruction agütsüner. Anungji iba A4 size paper ya half küma fold asütsü, aser ano side side nung yagi yamai half nungji ano fold asütsü. Aser fold sür külen scissor agi side side nung ya mashi odang nenoki kechi koma mejepner mejeptettsü. Aser ano upside down ser tiyong nung yamai mejeptsü. Aser asenok iba mai mejeper külen kodang twist südir, twist ser paper ka nung malokdir, idangji iba ya asenoki iba mai yangluteter. Ni kodang nenok nem instruction agütsü asenok asoshi kanga dang temela aküm. Saka mezüng nung instruction magütsüdang tobo iba paper ka yangi yanglutsüba ya terabo tasak asütsü ta ni amanger. Aser asenoki kodang ni nenok nem instruction agütsü nung kanga dang mela mela dang inyaka adok. Tanep ni asenok den tashi angaba nung asenok den lemsatepner. Koma ser tasak aliba do kanga temela aküm. Kodang nai aser ni instruction agütsüba do jungjunga anga inyak, idangji tasak to temela aküm. Kodang asenoki tashi anga, idangji asenok tasak mapa doa temela küma adok. Mezüng nung ashiba ama ni tanep asenok den tashi angaba nung tatsüka lemsateptsü. Anungji asenoki ano jungjunga dang menang ready sang aser asenoki ibaji angatsü asoshi asenoki tezükti ta ayongzüker. Okay, obedience, tashi angaba. Tashi angaba obedience ya kechi? Asenoki tetidang angashia aliba, asenoki tetidang anga inyaka aliba iba obedience ya tashi angaba ya lir. Mati 7:24 nung yamai ashir, shibaisa kü o itemi angashir aser inyaker pa lungma nung ki asüba shisa taka nisung ka mesüka lir. Ano Yakob 1:22 nung yamai ashir, saka nenok pei sasa külaokja lir o tangashir dang makümi kinyaker kümang. Anungji iba lai tukong ana ya shibaji, shisa taka sünera, mesüra nenok tajung kümnera, nenoki kechi angashir aji inyaker kümang. Tangashir ka dang masü saka tinyaker ka kümang ta ashir. Anungji tashi angaba tetezüji kechi ta süra, shirnoki inyaker, inyakba ya lir, shirnoki inyaker, angashir inyaker, ibaji tashi angabaji ta asenoki, iba lai tukong jagi asenoki angateter. Süra tashi angaba ya koma inyaktsüla? Asenoki tashi angaba ya kechi koma sa inyaktsüla ta süra, mezüngbuba nung immediately. Asenok dang kodang ashir idangji inyaktsüla. Na, mesüra asenok nem allotted time agütsüba, na, mapang agütsüba nung asenoki inyaktsüla. Na, anungji mapangji kanga dang tongtibang. Asenok nem mapang agütsüba nung mesüra immediately inyaktsübaji kanga dang tongtibang lir. Okay, tanabuba nung kechi ta süra pela inyaktsüla. Jashia masü saka pela inyaktsüla. Ojai obai mesüra asenok kidang alirtemi asenok dang, na, tsüraburtemi asenok dang, ibaji inyakang, tatsüka lir inyaktsür ta asübaji tashi angaba masü. Saka kodang asenok dang shidir, asenoki iba mapangji inyaktsüla, aser kechi koma inyaktsüla, pelaseta inyaktsüla, nemnema masü, complain sa masü, ishi ni minyak nung kü nem iba mapa ya agütsür ta masü saka, kanga dang pela pela dang asenoki inyaktsüla ta ashir. Tasembuba nung tashi angabaji koma inyaktsüla ta süra, asenoki we should give our 100%. Ki okang ta sünung tama tamaji dang oka ayuba masü saka jungjunga kinük ajakji agizüka na asenoki 100% agütsü full potential nung na tashi anga asenoki pelaseta 100% ji agütsütsüla ta ashir. Anungji asenoki tashi angabaji item yimya nung inyaktsübaji kanga dang tongtibang lir. Süra asenoki kechiba tashi angatsüla? Kechiaser tashi angatsübaji, tashi angatsüla ta ashibaji kechi nung lir, Laishiba nung lir. Anungji Laishiba nung alibaji asenoki angatsüla. Anungji tashi angatsübaji Laishiba nung dang lir. Anungji asenoki tashi angabaji Laishiba nung lir, anungji asenoki inyaktsüla. Okay, tanurtem asenoki tashi angaba indang angazükogo, süra asenoki shinok dangsa tashi angatsüla. Aser shinok dangsa tashi angatsülaji asenoki Laishiba nung yamai zülua lir. Mezüngbuba nung Yeremia tapu 7 tukong 23 nung, Tsüngremi ashi, kü ola angang aser ni nenok dang melaba lenmang ajak nung jajang, anungji nenok junga alitsü. Anungji mezüngbuba nung asenoki shiba tashi angatsüla ta süra Tsüngrem tashi angatsüla. Aser iba tashi angatsüba ashibaji asenok dang Laishiba nung shia lir na. Kü ola angang, Tsüngremi asenok dang ashir kü ola angang, na, ni ashibatem angang. Aser nenoki melaba, na, ni koba melar, koba lenmang melar, koba inyakang ta ashir, koba tinyak ta ashir, item nungji nenoki jajang ta ashir. Aser kodang asenoki jajar, idangji nenok junga alitsü. Asenoki Tsüngremi ashibatem inyakra asenok pela alitsü, asenok anema alitsü, aser lai nung ashiba ama asenok junga alitsü. Anungji mezüngbuba nung kechi asütsüla, Tsüngrem tashi angatsüla, kanga dang junger. Tanabuba nung, Rom tapu 13 tukong 1 nung ashibaji, nisung shiai yimsüsürtem kübok liang. Tanabuba nung shinok tashi angatsüla yimsüsürtem, authorities tem, rules and regulation parnoki yanglur asenoki itemji angatsüla. Traffic asenoki lenmang nung jajadang, traffic police tashi mangara, authorities tem tashi mangara, kechi asütsü, traffic jam. Na, aser iba ajanga asenok accident ataloktsü. Asenoki pei, asenok nia sünübatem ajak asütsü, na ya sünübatem ajak süra kechi asütsü, confusion adoktsü, na, raratep adoktsü, aser shinga safe malitsü, na, shinga safe masütsü. Na, anungji asenoki tashi angatsübaji kanga dang tongtibang. Anungji tanabuba nung rules and regulation tem, laws tem kechisa lir itemji tashi angatsüla kanga dang tongtibang. Yimsüsürtem tashi angatsüba, authorities tem tashi angatsübaji kanga dang tongtibang lir. Ni tanur asüdang, ni aibensa bilem, ni tanur asüdang, ni rules and regulation aika dang lir, aji tinyak ibaji tesü, na yakta mejangang, mesüra nenoki ya tiji, ya inyakang, na item rules and regulation inyakang, tinyak, do's and don'ts aika dang liasü. Idangji ni bilem, ni ya tain kümer na, kechi inyakner ajakji inyaktsü ta sa bilema liasü. Aser ni ya mangar tanurtem nenokia yamaji aiben bilema litsü. Saka onok taintema rules and regulation aika dang lir. Aser kechiba item rules and regulation ya lir ta süra asenok ajungtsü atema dang lir. Kechiaser iba ajanga asenok safe aser, na asenok jungjunga alir, aser confusion malir ta aser anungji asenoki itemji inyaktsü tashi angatsüji kanga dang tongtibang. Tasembuba nung Ephesia tapu 6 tukong 1 nung ashibaji, tanurtem Kibuba nung nenoki pei tsüraburtem dang tashi angang, kechiyong aji tim lir. Asenoki tetidang angashia aliba, asenoki temulung nung yua aliba o ka iba ya lir. Na tanurtem Kibuba nung nenoki tashi angang. Na tsüraburtem tashi angang. Na Kibuba nung nenoki tsüraburtem dang tashi angang. Anungji tsüraburtemi koba o shitak ashir, tajung ashir, Laishiba nung alibatem ashir, na Kibuba nung ashir, itemji tashi angang ta ashir. Kechiaser item ajakji tim lir, item ajakji shitak lir, item ajakji asenoki inyaktsütem lir ta ashir. Aser item ajakji asenoki asen tsürabur nem agütsütsüla. English nung ashibaji honor your parents ta lir. Honor ta kodang südir, honor tetezü asenoki respect agütsütsüla. na, tantsür tambur ta aser kütsü kübok nabo kanga dang outdated ta, na, anungji ni parnok respect masüra, tetsüdangtsü ka danga ta yamaji mashitsüla ta ashir. Saka Lai o nung ashibaji, honor your parents, respect your parents, na. Aser parnoki inyaktsüba, oja inyaktsüba, oba inyaktsüba, asenok nem anogoshia anep aluba chiyungtsü agütsübaji asenoki appreciate asütsüla ta ashir. Na, honor tetezü respect asüba, appreciate asüba. Anungji tanurtem asenoki iba asem, na, mezüngbuba nung Tsüngrem, authorities aser tsüraburtem tashi angatsübaji kanga dang tongtibang lir. Okay, tanurtem, asenoki tashi angabaji ano tali angajemtsü asoshi, angatettsü asoshi ni asenok den Laishiba nungi otsü ka shiner. Iba otsü ya tanur chanu ka tashi tanga jabaso ka pa tenüng ya Samuel liasü. Aser pa tetsü tenüng Hana liasü. Hanai tanur asüdang nungi pa alimai marudang yongi par jabaso Samuel Tsüngrem nem bendanga agütsü. Aser pa kodang alimai aru idangji Samuel ya pa tenlaki Jerusalem tenlaki dang liasü, aser Eli putir tashi anga liasü ta asenoki otsü nungji angutsü. Anungji Samueli Eli putiri kechisa ashitem ajakji tashi anga aru ta asenoki ano otsü nungji angur. Anungji iba Eli putir ya kanga dang tambur liasü, anungji pai tenarong agi junga mangashir, tenük agi junga mangu liasü. Aser iba mapang ashiba agi Tsüngremi putir ajanga dang nübur den jembi. Anungji meimchirtem dang, mesüra nisungtem dang, aji direct jembitsübaji aiben meliasü saka putir ajanga dang jembiba asenoki otsü nung angur. Kü mapang ka Samuel pa mapa ajak temer külen yipteni ao. Na, joko pa mejangtsü asoshi Samuel ji yipteni ao. Idangji pa yipten ernemer külen yipteni aidang pai ola ka angashi. Anungji pai jungjunga angadang, yabo ni ajara maya do ta pai angadang, Samuel, Samuel ta pai ola kati pa ajaba angashi ta ashir. Idangji pai yaktadang nokdak. Yaktadang nokdaker külen pai Eli putir dangi ao. Kechiaser iba tenla kidangji Eli putir tena dang liasü. Anungji pai bilem, nia Eli putiri ajara ta bilemer, pai azü mesena mejanga magazü saka yaktadang sak aser Eli putir dangi ao, aser kechiasü ta pai asüngdang. Idangji Eli putiri pa dang, Samuel, ni na maja do ta Eli putiri ashi. Anungji ano pai Eli putir dang ano kecha melangzü saka ano pa ano tanaben wor külen ano pa mejang. Ano pa mejanga lidang, ano pai ola ka angashi, kasa ola do angashi, na Samuel, Samuel ta pai angashi. Anungji pai ano azü mesena makatsüdang yaktadang wor, pa Eli putir dang kechiasü ta asüngdang, idangji ano Eli putiri tanabenjia, ni na maja wor mejangang ta ashi. Tasembuba nungjia pai ano kasaji angashi, ano tasembuba nungjia Samueli azü mesena makatsüdang, pa yaktadang wor külen Eli putir dang kechiasü ta asüngdang. Idangji Eli putiri pa idang do o ka bilema aru, ya Tsüngremi Samuel ajar asütsü ta pai bilema aru ta ashir. Idangji pai Samuel dang yamai ashi, kodang nai iba olaji angashidir idangji yamai shiang, na, jembiang Kibuba, kechiyong ne tensükeri angashir ta shiang ta ashi. Anungji hai ta aser Samueli mepa ao, mejangzü ao, aser ano mejang dang nung pai iba kasa olaji pai angashi. Aser Samueli kechi langzü, jembiang Kibuba, kechiyong ne tenzükeri angashir. Aser Samueli Tsüngremi kechi ashi pai ibaji inyak. Aser asenoki otsü nung angur Samuelji ainker tulu na, ainker tajunga kümba, Tsüngrem tashi angar ka, Tsüngremi amshiba nisung ka, ajaki metetba ainker ka akümba asenoki otsü nungji angur. Tila asüdang nungi Samueli tashi anga. Asenok ka asü asübo, oja oba nungeri sakang ta asüdang, ni tasüka lir saktsü mesüra, na, ni temoso, na, ni disturb tesü ta aiben ashir, na, saka Samuelibo, na, tanur asüdang nungi pai, mezüng nungi pai tsürabur tashi anga. Aser pa tetsü aser tebui pa, na, Eli putir nem agütsüdang pai jashia mesüra complain sa, mesüra taku yua pai minyak saka tashi anga dang pela pela dang pai iba tenlaki nung ali. Aser nung tanabuba nung pai authorities, paji Eli putiri ashibatem ajak inyak. Aser pa Eli putiri kodangsa kechi shidirtem ajakji inyakba yong, pa mejanga lidanga ola ama, na, Eli putir ola ama angashidang pa yaktadang sakersa asemben pezüben tashi pai tezü metangi pai wor langzüba asenoki otsü nungji angur. Tasembuba nung pai Tsüngrem tashi anga. Na, tasembuba nung pai Tsüngrem tashi anga, Tsüngremi kechi ashi, kechi inyakang ta ashi, item ajakji inyakba asenoki otsü nungji asenoki angur. Anungji tanurtem, asenokia kechi koda, asenoki tashi angar mangar ken bilemdangdi. Asenoki tezadangba agi, mesüra iba mapangji minyaknüdang, mesüra metemer den kazünüdang, video game sayinüdang, asenoki minyaknüba mapatem agütsüdang asenoki tashi mangar. Mesüra classroom nung tashi mangar, mesüra kidang tashi mangar, kima nung tashi mangar, tsürabur ya shiba tashi mangar, itemji inyaka lir mali. Laishiba nung tashi angang ta zülua lir. Anungji na Tsüngrem chir süra, nai tashi angatsübaji kanga dang tongtibang, kechiaser ni mezüng nung ashiba mado, tashi angatsüji Laishiba nung zülua lir. Aser Laishiba nung zülua libaji asenoki inyaktsüla. Anungji Samuel ama asenokia tanü nungi tenzüka tashi angatsü ta asenoki mulunga alitsüla. Aser asenoki inyaktini ta iba Tsüngrem o tatsü agi asenok ajak ayongzüker, Tsüngremi tanurtem ajak tali moajangma. Amen.